Ҫак кунсенче Раҫҫейри шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Вӗренекенсемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн те пӑлхануллӑ самант ку. 61-мӗш шкулти савӑнӑҫлӑ ҫав вӑхӑтрах хурлӑхлӑ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Совет тапхӑрӗнчи шкул тумне тӑхӑннӑскерсем хӑйсен юратнӑ тӑван шкулӗн коридорӗнче асӑнмалӑх фото ӳкерӗнеҫҫӗ. Пӗрре пӑхсассӑн вӗсен пичӗсенче йӑл кулӑ ҫиҫет. Анчах ҫамрӑксен ӑшӗсенче халь вут-ҫулӑм ҫунать. 11-мӗш математика класӗнче вӗренекенсем хӑйсен класс ертӳҫипе Ольга Ильинапа питӗ ҫывӑх туссем. Вӗсен унпа пӗртте сывпуллашас килмест иккен. Пирӗншӗн шкул вӑл иккӗмӗш кил пекех пулса тӑчӗ. Халӗ кунтан каяс та килмест. Хамӑрӑн юратнӑ учительсене, класс ертӳҫине Ольга Александровнӑна эпир нихҫан та манмастпӑр. Тавах сана, савнӑ шкул, тавтапуҫ сире, учительсем. Эпир те сирӗн шанӑҫа тӳрех кӑларасшӑн. 11-мӗш математика класӗнчен вӗренсе тухакансем яланах тавҫӑрулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ ыттисенчен. Ҫак ҫамрӑксене шкул чысӗпе мухтавӗ теме те пулать. Кунта вӗренекенсем ҫулленех республикӑри, Раҫҫей шайӗнчи предмет олимпиадисенче малти вырӑнсене тухаҫҫӗ. Патшалӑх экзаменӗсене лайӑх тытса ҫӗршыври чи сумлӑ вӗренӳ заведенийӗсене йышлӑн кӗреҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ 61-мӗш шкул Раҫҫейри 500 чи лайӑх шкул йышне лекме тивӗҫнӗ. Пирӗн паян 61-мӗш шкулта питӗ пысӑк праздник, юлашки шӑнкӑрав. Пирӗн аслӑ ачасем те, кӗҫӗнни халь хӗрача ман конкретно вӗренсе пӗтерес шкул. Калас килет, тавтапуҫ пирӗн пӗтӗм учительсене, директортан тытӑнса управлени администрацинчен, пӗтӗм шкул вӗрентекен учительницӑсем. 11 шкул вӗреннӗ хушшинче ман пӗрин ҫине те пӗр начар сӑмах та калас килмест. Вӗсене тавтапуҫ тесшӗн. Шупашкарти 61-мӗш шкултан кӑҫал 88 ҫамрӑк алла аттестат илсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленет. Наталья Гурьева директор пурне те экзаменсене лайӑх тытма ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫамрӑксен хальхи вӑхӑта пӗр ӗмӗт ҫеҫ – патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсене тивӗҫлӗн тытса паха вӗренӳ учрежденийӗсене вӗренме кӗресси. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Антон Вовк.